Tomate rojo versus verde, ¿cuál gana? ¿Crees que todos los tomates son iguales? Piensa otra vez. Descubre las diferencias secretas entre el tomate rojo y el verde. El tomate rojo es una bomba de licopeno, un antioxidante que combate el cáncer. Además, es delicioso en salsa. El tomate verde, aunque menos común, tiene solanina, que puede ser antiinflamatoria, ideal para freír. Ambos son nutritivos, pero el rojo destaca por su licopeno. Elige según tu gusto y necesidad. ¿Te gustó esta comparación? Sígueme para más datos curiosos sobre alimentos y comparte este video con tus amigos para que también aprendan. Comenta cuál es tu tomate favorito.